Ethnic Resistance Organization cih Tayinta Tawlangi a phoihsi minam thautawite i ut mahmah pen bang hiam cih leh sakol khe na mitkhau na bawl a cian sakol khe pen a kum hi ven maw? A kum hin a laizang hawm in a nuai pen awng suk ai ve maw? Sakol khe. Tua pen i theih loh hang. Tua pen i theih loh hang a kum 20 sung bang, 20 val bang thautawi mual mite i gamlim a mitkhau a koih det uh tua ai ve. Tua sakol khe pen bang dan hiam cih leh hua lam pan pan leng Kachin a tung lem pan pan ni maw? Kachin pana Shan a hong tuaksuk. Shan pana paisuk in a Karenni khawng, Mon khawng hong tungsuk. A langkhat lam hi leh tua sakol khe a langkhat lam hi leh Kachin pan hong tuaksuk. Naga lam, Sagaing hong tawnsuk, Chin State hong tawnsuk. Tua khit teh Rakhine hong tawnsuk. Tua Yangon, Mandalay cih teng a kumsuk teng pen Kawlte omna amau le amau om ding. Gamlim amau lunggulh pen tua dan. Tua ciah i gamlim pen nidang ciangah i ut pen sakol khe khap dan hi cih tua a mitkhau a om den hi na. Tua zong pen tuhun nai ciang piang ding maw piang lo ding cih bel thu tuamtuam ci nin a hiang kilunggulh mahmah veve. Zong a piangpiang hi a ci zong om. Bang hang hiam cih leh hih tulian laitaka a kum sunga om teng pen Yangon, Mandalay, Naypyidaw cih teng tua teng hi in tua teng bel zawh nading zong baih lo ci mai ni. Amau om a zong om. A hiang a tulian laitak so cipi a so gam amau ukna tawh kituak a, amau neihna tawh kituak a hat cipi a hat teng pen tua a sakol khe dan pian a om teng. Tua hi na Kachin ten amau do a do. Shan te, Kokang te cih khawng hat cipi a hat. Tua khit ciang a Karenni te bang hi leh galvai hi ta leh, tulian laitak galvai hi ta leh naingan yi vai, politics vai ah tulian laitaka Spring Revolution khit ah a sin a advance pen a kimu. Bang hang hiam cih leh amau zong ei dan a, ei Chin State a omte dan a minam thautawi nengneng tam cipi a tam pen amau hih Spring Revolution khit cianga mi gawm zo uh ahih cianga, KNPP cih khawng gawm zo uh ahih cianga KSCC ang pan uh. KSCC pana tuna amau zawhna level khat khanto uh. A khanto uh cianga, a khanto uh cianga bang dan ang piang hiam cih leh IEC cin Interim Executive Council cihna. Tua tengah Okatha pen U Khu U Re cih khawng makaih uh in. Tua hi ciah amau san cipi a, a level khat uh hong sangsak ta uh ahih cianga, tua Karenni te zong san cipi a san. Tua khit ciang Mon te pen amau New Mon State Party cih, Mon Pitit cih khawng zong amau tumtaka galdo. Galdo in ah tua lo hih ethnic education bangah sang mahmah uh in Mon National College khawng zong nei uh in ah, a Mon tua Mon National College a sang naupangte bang Kawlpau sang Mikangpau khawng siam zaw. In amau ground ngiat a sang khawng hong ta hi in. In za zo ding cih ahi theih lian lo, tu le tu bel amau khop a kumpi dan khat a taitai ta uh maw. Tua om. Tua khit ciangin ah, Karen te, KNU te makai hi in ah, Karen te pen amau Karen state ah la om, Irrawaddy khawng ah la om, Pago khawng ah la om, tua khit ciang Tanintharyi khawng ah zong om. Om uh ahih cianga, tua bel amau a gam dan khat bel zai lua in ah tua buai napi khat om in ah. Karen te dinmun na theih nop uh leh zan ni mahmah NUCC te talk show ah Karen KNU te i spokesperson Padu Sawtawni tawh, kei tawh, tua khit cianga Mon pana Sia Nai Mon Saiko tengin talk show khat nei uh in ah, NUCC pana Siama Mini na cih tawh. Tua tenga Karen makaipa gen ah, 1000 zang zo. A hiang hat lo ka hih manin kum khat kum nih in tua khua 60 sum tampi sum ung in ah, tua dan dinmun hi. Ahi zongin ah, okay. kepnop ci ni maw. ပြည်ထောင်စု မပြိုကွဲရေး၊ တိုင်းရင်းသား စည်းလုံးညီညွတ်မှု မပြိုကွဲရေး၊ အချုပ်အခြာအာဏာ တည်တံ့ခိုင်မြဲရေး။ Hih pen SAC te kepnop gamlim hi na. Tua i gen pen, tuma kong gen tua dong tungsuk ding a langkhat lam lah Kachin, Sagaing bup ai kei zong a, dente details in gen in, Naga lam ai zong Chin State, Rakhine, Irrawaddy ciang i lak zawh le tua ciang hi ding. Tua dan kum kiukiau pen amau a mitkhau ah kum 20 sung bang a om khin dan ahi ve. In tua i ciah hih a Kawl teng, a sunga teng hong pai kei le zong paisak kei nin ei teng mah ding khawm ni ci amau. In tua i ciah Kachin Land ci khawng, Chin Land ci khawng pen en i theih loh hang amau gelna tampi a nei ngei khin dan. In i Zoland bel a tua i theih mana i phuah bel hi kei ina. A hiang kizom to ci ni. In hih pen a hanciam laitak uh hi ina. In dente Kachin te thu ka theih teng hong gen ning in tu lian laitak pen Shan zong a bekpi a kithutuah loh zenzen hong hat cipi a hat hon khat om. Karenni zong dena kong gen dana sang mahmah tau a dinmun uh. Tua khitteh Mon zong sang. Tu lian laitak a Karen te thu i gen hi in dena kong gen. Independence lak khit 1948 a kila 49 gal ka do uh a khua 60 ka teng uh hi in kum khat val limtak kem zo kei ung ci. A heng Spring Revolution khitteh khua 80 ngah kik ung ci. Khua 80 ngah ung ina tua khua 80 pen SAC in ngah kik nawn ngiat lo ding hi ci ngam ung ci ahi ve. Tua bang hang ci ngam ka hi uh hiam cih leh tu dong mah kum 4 sung van lam tawh kap ci pian kikap a ngah tuan lo hi. Tua ahih manin ah pau ngam ung ci ina. Tua pen ama gen dan lian a kong gen hi in kei phuahtawm a pau vet lo. Tua ciah a piang le a piang lo Pasian khut sung om ci ni maw le amau hanciamna. Ahi zong a i theih ding ah Karenni KNU te pen zong a khawl sawm vet lo. In khua 80 pawl ngah ta ung a ci hi in. In i revolution kipat cil a pawlkhat in ah mualmi thautawite zong kuamah hih kei a cih pen a khial mahmah. In sem lua kisa tua ciang tung hi cih gen ni. In tua lo pen Munte zong amau self autonomy zong khawng ah college khawng lamta uh in a hanciam tawp a, a hanciam laitak uh hi cih tua teng gen in tua lo pen. Ahih leh tua sakol khepek ci photphot ni in tua sun mang uh. In tua dan piang kha thei. In tua ciangah hih lakah a thumna gen pan ni. A thumna leuleu ah tua a thumna kong gen ding pen Buchok Guan maw kammal teng mah hong zang kik ning inah kei helpa vet lo. A thumna bang dan hong hi thei ding hiam cih leh Buchok Guan maw genna amah KIA makaipi hi inah. 2020 a hih dan gam kibuai ding pen ken tuma kum 10 pek a ka tuatsa hi ci a piang thei ding thu. Inah ukna buluhna piang ding piang lo ding cih bel a tua dong bel a thei hi lo maw. Galpi bel pian ding ka tuatsa hi inah ama genna ah 2025 dong gam piandan en ding. Aman 2015, 16 lai pek a Min Aung, Daw Aung San Suu Kyi te, U Min Aung Hlaing te khawng a gensa. 2025 dong na tatdan uh na zia uh hong en cik ding. Tua a muanhuai kei leh ko Kachin pen hih ki-uktawpna lamah tai toto ding hi ung cih ama genna hi in. Tua ahih manin ah ama dream, Kachin te dream a pen KNC ka cih pen bang hiam cih leh tua tengah min ka ta pen Kachin, Naga le Chin. Tua teng pen hanciam dingin i suahtak dong hanciam dingin ah 2025 pan 35 dong ei teng in ah kizop cipin kizomin pangkhawm dingin ah hi huai hi ci ama vision hi leuleu. Tua pen Buchok Guan maw maw. Tua ama vision hi in ah 35 khit tua teng i zawh khit teh no le no na din nop le no thu, ko le ko ka din nop le ko thu, 35 pan 50 ci dan maw, pai toto ding hi ci. Tua ahih cianga hih i khawm, i kimuhna madeuh a ken Kachin makai ka theih khat phone ka set leh Bamaw, tu lian laitak Bamaw kikap ngengek in ah Bamaw sunga a palik zum, okchoi zum khempeuh a ngah khin. In a Bawmaw a tagin sungah pen galtaitai, tua khuagei tenga galtaitai, SAC galtaitai tagin nga khong tua tengah lom om uh ahih ciangah zaw hak ci. Ahi hang kikap ziahziah laitak hi inah Bawmaw zong ngah dekdek ta cih maw. In cikciang ngah ding cih bel i thu ngetpih nin kigen thei kei in Bawmaw a hanciam laitak uh in. Tua lo Spring Revolution khit tu dong a pen bang ciang tung hiam cih leh, tagin a kipan sakhan tuamtuam, Kachin ten ka lak khempeuh gawm leng 220 val ci. A tagin lai-ah a lak uh tawh, sakhan nengneng a lak uh tawh, a miuh teng cih khong maw. Tua pen 2000 le tukum amau daih cipi a tunga pen amau hih Spring Revolution i logistics lam tavuan lau i cia galdo a minthang vava lo. Tua sung amau kum 3, 2021 pan 23 kikal training piak cipi a piak, van khol cipi a khol, gel cipi a gel inah tua sung dai. Ahi hang tukum March kha khawng kipan hong kipan inah tukum March kha le May kha kikal kha nih sunga sakhan 70 val la ziau uh. Tua pen online ka muh cianga verify nuam kaih cianga Kachin makai ka theih khat khak in ahi a man mah hiam cih leh man mah a ci hong ci in kha nih sunga amau tua la khin uh. In tun March kha khawng a kipan tun kum bei di ta inah sakhan tagin cih khawng ka lak uh 200 val maw, 220 val hi cih Kachin te genna. In tua ih cianga Kachin le hih i Khampat lam khawng hi leh i Naga om lam teng amau kizom mah amau inah kithutuak uh in semkhawm inah amau dream a bel ahih leh Kachin, Naga le Chin maw. Tua hi in tua dinkhop ding amau lunggulhna in tua cia Chin sungah zong tua zahtan na kibuai lo kei un. Mailam i kalsuan ding nawngkai lo ding ahih teh unau sanggam khat hi lel in tua zahta inah kihuat luat nang khawng in na hih kei zaw un. Pan vet leng ko Kachin lamah zong pen Shan tawh ahi zonga bang tawh Ta'an Palawng leitang vai kipan kinial ding tam lo mahmah hi. Ahi hang tuate tua khat a piang thei hi ci. In tua khit ciang A ka cihna pen Arakan Army, tua bel gen kul nawn vet lo. Lawmte bel Confederation, a state bup uh lak ding naih mahmah ta inah tua ih cianga tuhun thutuam ci ni. Bangladesh kumpi inah Rohingya vai ahih leh AA tawh kiho lo phamawh hi cih thei ta. India te mahmah in zong ai ta. Tua ahih manin ah amau bel hat ci pia hat ci mai ni, pen Singapore, Korea, Japan cih khawngah kizin khia ziahziah, kizin khia ziahziah ciangah cartoon kisuai inah no teng zin leu cin kei le Myanmar gamah kei le Min Aung Hlaing bek cian lai ve ning in a cih dan a. Hih tengah pen do ci pia do ziahziah ta uh, Kachin ten sakhan 200 val la ta. Karen ten zong myo 80 val teng ta. Karenni ten IEC hih ta. Mon ten zong amau tai a tai ta. Arakan, Yakhain te zong pen amau a tawpna mawktat ken cin a hiang a ut uh le independent nangawn cingia ziau thei ci mai ni. A hiang bel ta ziauziau sam kei un cin. Confederal bel amau ngap ci pia ngap ta hi inah. Tua ahih manin denta Chin State vai zong gen nin. Tua ahih manin ah ei zong thaisan kei leh Myanmar map ah Min Aung Hlaing le ei teng a cian lai ding khong kikha thei ding cih khat. Hi in tua ahih manin ah i sanggampihte cih Chin State vai gen ni inah. Tu lian laitaka pen Chin State ah township kua om lakah khat pen AA tenah ko a hi zong a ci ngial ta uh hi inah. Tua khat om. Tua ahih ciangah tua tengah Chin Brotherhood ten zong thu nei lo, Chinland Council ten zong thu nei lo, CNF in zong thu nei lo, CDF Paletwa ten zong thu nei lo. In i Rakhine te tawh kisai hih research a kibawlna hih pingyashin khat i genna ah Myanmar gama om ethnic maw, tayinta khempeuh lakah ngeina, pau le ham, tangthu tuanthu, thahatna, culture, military power ah Rakhine te a pha zo kuamah om kei ci. Tua ahih cianga Mizoram Chief Minister pa hong pai lai zong Rakhine te khong phinphin ding hi kei cih maw. Bang hang hiam cih leh a tawpna, gentehna-in hih ei a dang zong ci kei ni, Kachin khawng, Shan cih khawng a tuamtuam om in, Kawlpau leng kipawlna citlit taka omna cih khawng maw. A makaihna Rakhine pen hih Myanmar gama ethnic group lakah a tangthu la cik amau Arakan, hih kingdom khawng nei ngei maw. Tua khit teh tun amau i dream pen Arakan, tua amau i kingdom lam kik ding ci hi in. A dream uh zong khauh mahmah. Tua ahih manin ah Rakhine te pen man hi man lo i, hoih hi hoih lo i bel thu tuam. A iang va phin bawl kha khet loh ding. In amau tun ah, kalsuan tampi tungto in ah, tua dan khat dinmun hi cin. Tua ciang Chin State ah pen, dena Paletwa man khin, tu lian tak Chin Brotherhood a kihel pen, Kanpetlet Chin Brotherhood a kihel, tua khit ciangin ah Mindat kihel, tua khit teh, Matupi kihel, Matupi amau Tatmaha 1 le 2 kikhen in ah, Tatmaha 1 pen hih myopaw khempeuh a ukte hi in tun. Tua Tatmaha 1 te hanciamna tawh Matupi bup pen liberate ta, SAC om nawn vet lo. In ICNCC zum zong kihong sim khinkhian khat hi. In Kawlpau a a ki announce nuam ngam lohna pen tua dan a kihangsansak lo leng airstrike tam lo kha le cih. Tua hi in ko ICNCC zum zong hong khin, zum van zat ding zong kipia khin. In tua Matupi zong a suakta khin hi ta. In tua ciangin ah, Falam, Mindat zong pen tun myo teng nading a, a do zo kha khat val ta in, in tampi gualzo khin, a hiang a bik mahmah pawlkhat cian lai. In thu ngetpih ni in ah zong i hanciampih zawh zan panpih ding tua thupi ngel in teh. Tua lo pen, tua Mindat hi in tun ah, Falam zong do cipi a kido, Zoland pan i tangvalte in zong panpih, kido hi in tua khit ciang i Tedim cian lai. Tonzang pen hiah CDF Tonzang zong om. Tua khit teh Okcho hi ta leh hih ei PDF Zoland te a zong la hi. In tua sung bel u sung nau sung vai hi in ah limtak kinung ho lel ding ci ni maw. Tua hi in CB pen khua guk hi in ah, Chin State a khua kua lak a khua guk pen CB, khua nih pen CC a ci Chinland Council. CNF te hi in tua pen, a siangtakin ci leng bel Khalkha le Thantlang hi ziau maw. Tua laitak tua dinmun hi in ah. Tua dan kong gen ciangin ah Paletwa siang khin, Tonzang siang khin, Matupi siang khin, Falam a sian nading a kihanciam laitak, Mindat a sian nading a kihanciam laitak, Thantlang zong luang tampipi a a dodo laitak uh hi in. Tedim pen i hanciam kei leh ei zong a cian veve ding lak a cian lailai ding ka cihnopna hi. Tua ahih manin ah, suakta mahmah khin uh. Mindat, Matupi te zong suakta mahmah khin. In hih Falam te bang amau, a Falam bup a pangkhawm. A inn zong a sia tampi om, amau phunphun lo ci mai ni. A phunte i mawhsakna hi kei in ah, midangte zong na sum uh maw, luang tampi sum, kuamah zasak lo. A khuasung uh zong zat theih ding a om nawn lo. A hiang online ah kuamah kipumko lo. A tangvalte zong mawhsak lo. In tua ciangin ah, a si zong om, a galtai zong om. In tu lian laitak a Mindat le Falam pen a khuasung uh zong sia cipi a sia hi in ah. Mindat te in ah CDF Mindat a mawhsakna uh zong leu cin muham mahmah ding. In panpih zaw uh ci ni maw. Suakta nuam uh cia panpih zaw uh. In ah, internet tung khawng pan hin, a mawhsak a om le pen politics a ya a, a langpan nuamte mawhsakna hi zaw in, a Mindat khuamite mawhsakna tam lo. Tua khit teh Falam zong, Falam te in ah, a Falam mi taktak, a Falam gamsiatna hanga kimawhsak kena, kilangpan kei, kiko kena tam lo, om khol lo zaw. Tua pen a zahtak huai mahmah. Bang hang hiam cih leh hih khangnote in zong ka khua siasak nuam ing ci-a ahih kei kuamah om peuhmah lo. In suahtak theih nadingah a hanciam mahmah laitak uh hi ci. Tua pen hih gambup level kong gen khit teh Chin State level a hong gen dan kinei hi ing in. Tun ah, a tom thei pen in pai ta ni in ah. Ei Zoland thu, i tangthu bel gen mun mahmah i teh. Tua teng ken a hi thei penin a tom thei pen hong hanciam ningin tua khit teh den teh Q&A khawng teh hiah i makaite hi taleh online pana hong i president te a kawkawng kaite tua ten hong dawnpih in cin. Tua le hih ZFU vai gen ma gambup huam kipawlna tu lian laitaka pen bang teng om hiam cih leh NUCC, National Unity Consultative Council ci-in tua tengah kipawlna 30 val kihelin tua KNU khawng, KNPP khawng kihel, CRPH zong kihel. In hih tengah ei ZFU min tawh hih lian lo ei ZFU palaite zong kihel hi ci. Tua tengah kihel kha lo, CNF te kihel kha lo, Chinland Council te kihel kha lo. ICNCC le CB representative te, ei palaite kihel thei. In hih in bang sem lian laitak hiam cih leh Transitional Constitution, a tuin kupiau ngi a chikhan upadi a gelh laitak hi inah, tua a gelh mi 15 sungah zong ei a kihel, ei Zolente kusalete kihel. Tua hi ciangah ei Zolente, ZFU hi taleh, Chin Brotherhood hi taleh, NUCC inntek mahmah in i gam tangthu ah lengla hi peuhmah lo hi hang. Hih a thun khawng a gelh kei lakah ei a kihel hi hang ci hong gen nuam ing. In a nihna ah CRPH Committee Representing Pyithu Hluttaw hi in amau 2020 election lai-a telcingte, makaite a kitelna hi inah, tua mi 12 khawng pha uh inah, CRPH te tangthu tawntungah a kimuhpih uh a tamvei penpen pen ZFU. Tukal a 87 vei meeting kinei ta. In a duin yimu cih khawng, a chairperson cih khawng hong kah tangtang uh. In ei pau in hi la leita gen leng a ukatha pah takin zong an ne khawm, thu khawng kikum khawm thei. A yang amau zong amau i limitation a om ahih ciang tua bel telsiam nin maw. Ei zong i haksatna om inah. Ahi hang ki-upna kimuanna bel sang mahmah. Amau tangthu a 87 vei kimuhpih khat zong om lo dih ven. Amau tangthu cih thadah ei teng zong 87 vei kimu het lo dih. A yang CRPH te tawh kum 4 sungah 87 vei kimu inah, thuk mahmah hi mai. Ka thu a neng a tawnga kithei. In a neng a tawnga kizasak maw. In unau sanggam khat a bang i ka kimu ciang innkuan kimu dana kiho ta uh. In tua i men kiho ung cih ciang ei ZFU te kiho hi ta hang inah midang hi lo hi cih leh NUG zong pen kithuzakna om den, sepkhopna om den. In hih zong pen midang hi peuhmah lo, ei a te mah hi in. Nidang ciang zong reformna khawng zong hong om ding. Inah tua pen a thanemna om hang ci ni maw. A thanemna om lo bel leitungah khat zong om lo hi. ZFU zong thanem, CRPH zong thanem, NUG, NUCC zong thanemna bel om tek. Ahi hanga tua pi mah a, a sem kaikai teng sungah pen ei pen a lengla khawng, a galet hi peuhmah lo, a tanu sem, a tai lenlen, thu a neng a tawng a tampi a kikumte hi hang cih kong gen nopna hi inah. Tua khitte hih tu lian laitaka revolution pen amau kalpi thuma nei uh inah. A kal masa pen interim period cin, revolution kala, revolution laitak pen amau interim period cin tua om laitak. Tu lian laitaka pen interim period pana transition period ah kalsuan dia kigin laitak hi in. Tua i ciang dena kong gen a tuin kupiang i chikhan upadi transitional constitution cih pen transition period dinga a kisuai laitak hi in. Tua i kihelna, tua committee a kihel ang ka cih maw. Tua phase nihna hi in, a thumna pen tua teng zawh khitte federal democracy period hong hi ding, tua pen taipi tit a cih ding hi cih hi in. Tua ahih manin a mailamah hih kammal nih pen a kizang mahmah hi in. Tu lian laitak pen ei i hanciam SAC a kipan galkapte inah kimu ni in kiho ni hong cih leh thu nih hi zia. Tua revolution a sem khempeuh i ut pen regime change hi lo. Regime change cih cianga a mi kilaih ziau hi lele. A dan galkap ukna mang hi ding inah, tua a mi kilaih ziau cih pen regime change in, ei ut pen regime change hi lo, system change. A system change cih cianga 2008 constitution kizang nawn lo ding, federal democracy tawh kituak constitution kibawl pha ding, tua tungtawna kiteelna om thak ding, tua 25% galkapte lotdaw tu ding cih khong om nawn vet lo ding. Tua system change a kihanciam. Nihna ah civilian supremacy ci-in ah thautawi galkapte in ah gamkepna amau tua teng tawh buai lo ding. Nainganyi khawngah hong kihel, hong kitulmawh lo ding. Duh tamada khawng la se lo ding. In ah tamadate thu thu mang ding, US dan ci ni maw? US dan, hih gam tuamtuam dan. In hih dan nin dinmun, hih nih, hih tegel tawh SAC a thukim leh pen kihona om lel ding. SAC tawh kipum ho loh ngeungau cih pen politics ah om lo kha thei ding maw? Ei ut, ei ut lo bel thu tuam ci ni. Ei ut bel hi leh tuzan mahmah in Naypyidaw kangmang dingin Zogawp leng bel ki-ut ci ni. Ahi hang politics ah pen ka gengen dan ah kampau buakbuak kigen khol lo in ah phitna in ci leh ahi thei pen ding maw? Tua ahih manin i tangthu khel nadingin ah dinmun nih, two conditions, system change na thukim uh hiam khat, a nihna civilian supremacy. Tua tegel ahih nak leh bel kihona zong om kha thei mai ding ka cihna hi. In nidanga nunga Atlanta ka gen ngei dana tua dan kihona om zenzen leh tua kipawlna khat in nang bang mi bang leitang teng represent na hiam, huam na hiam cihna ah ei i huamna na zai hiau kei leh i aw thawl ngiat lo ding. Kipawlna ah mimal tam pongin sep nei kei leng i aw thawl lo ding. Kipawlna kum tam hanga i sepna om kei i aw thawl lo ding. Tua dan kihona khat peuh hong om ding in ah, okay, hih tegel thukim ung in ah regime change nading, system change nading in ah civilian supremacy nadingin structure khat suai kik ni in ah koi leitang teng kuan uk ding cihna mun ah en a tung a phat a zawhna mun leitang i neih kei leh tua hunte kuaman hong in kholh lo ding. Tua pen sepna bawlna khempeuh ah si tawh kilei lianlian. Hi in ah Rakhine ten hong ci ding, ko hih leitang a ding sisan bangzah luang hong ci ding. Kachin ten a Naga khawng, Sagaing khawng ah ko hih tengah sisan bangzah luang hong ci ding uh. Tua khit teh a tuamtuam ci ni. Tua hun teh kammal khawng, tangthu khawng kisutsut, thu tuam hong hi lo ding, sisan bangzah luan khin na hiam, bangzah kipia khin, bangzah sem khin na hiam cin thu.